Joseph Mokogoti. Asireteli atata elio mwana alio moyo mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Umwanchwa omurigereria ngokwarigania asomorobero obwemisa Jumapili. Gaigana otokonyora amaigerio igoro ye Biblia. Gaigana otokonyora chisara chito cha Katoliki alese twebire twonyara kwenyoria na gaigana otokonyora atano amatingu imeyo morobiro Ogosoma kwebanjiri amatera lyugusaba naboiga bateri korwe chikwaya ao abo bagokorentera amatera atana amatingu yemisa Zate tarikina inche Mokogoti Joseph kila Jumapili chise 10:30 mpaka nsa ya moya maragoba tomocha. Twari tariki kila Jumapili eliubwegoke ime ya Ndizi TV. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Wakire bya mwancho muri beta seni Ndizi TV mambi ya rero litukondo chengane ri Alhamisi litukorie erinene kabisa ri chiro ya daracha mbili litukunya saa twanchire nande tumiranire ase embeo ndo chinga chitariki chigasene gusuka motinyo oyikire gati nande usukire motu igochire chitariki 10 na kianda chomotinyo 10 omwaka wechiri wibere nemeronge ebere nese tutugokiranya sengambi ya mono atwanchire tumiranire mambi ya bono asitogo chigosanga mange nabo igoto turane dostebanye nkitwente gokora ase ngaki yose ase ebirebiga umwancho umuya bwa Ndizi TV ngo kwarigani atoso ase murobiro wensa kikegima omurobiro go cyakari tukori yawo asenchira yo basemi asenchira yo kwena no moyo ngo tiyando se asore mwancho murigeria konye kwabokire so egise Ndizi TV onyare gutubwatia ase obwange mono yo nyare ko manya amange go sutonyara gweturwa na kinde gyonsi kote ngambi ya mono asoko bana into Boigo kongendera kubwatia emiroberi ao ya Ndizi TV ejo okubekerwa oso okubekerwa ase embeo goetera ase studio gose gaiga ase studio yeto ngomwancho muri gebita senikazi kotenga karibu sana omorobi Ensakio chakire amashabiki yetu kuchinsa mochidi chanyamati Gesusu boigo Birongo toche Keumbu Nyamira Kemeranga imoberete ngai kigwacha kire tukoriao na kibwe bangete na kiyega gose kwanyirire no bangete boikiranu ngaki ogochiko kore wiki kwaikiraniri emerobere kwabegete gose ringo bado okonya konyesukia motu konya tati ankora yankyo igobono boka emambia enyoni amambia gosebo okere okoboka emambia nigo okora amange nigo okoikiranira onye na mangana abira atatoiga kwanyara kwanyakorire kenda bubutaraira igo mwancho murigire betazeni kendi sikotenga soime Ensakia ya chakira nigo tora sense meri entangani aswanto konya goturana umete bantu bande mbare batarabuka ejo etaribuya nerebuya kwabuka mapema nonya nagachaye kwaro siga abantu basoka kendabu nali bawo kibali enibo gose nali bawo kibali ebintu biranyari ko bayekinonye enensagete iga kagera asetoro kibone iga Kenya wikabwetome wikoboke emambia wiko omunyokani oboke nyone chinyoni kitarabuka ayonyone nga kwabukire toganya chinyoni kibuge omanya koboka ekyagera nga ebintu byasarikire nabo kuboka nonya oranya kwabusa ganyete bukyamoko omunyeke gochi ase ekebago kyago ego mwancho murigereria bwitase niga kotenga bono so imi yo murobiro abantu bakorusuneka abantu bakoru
kwende mate sauti mugirango abantu baraganga babo Kisii arogo boka twasakire Ensakia kigima yonko tingaso ime yomoro Ensakia wetira ase esimi yao na bogo tobwatia tumese SMS yao tinga kyobogete na kyoigwete ina kinya saa twanje irangani umete tarigento kya butambe ngati ngabantona tona rere nga Nyasaye na bawo akonya gotoboki ya mbale bagane tia maine gusangana intu ase tukoryale lakini rende Nyasaye tanja kusi Nyasaye okoro gwancha kwaye baenda batimuka lakini bono ntuko tumira renge tokumate ngambi ya mono nande tigato sange na kire byeke tumira ntwasanga arama ya ntosanga ali arama be igo mwancho muri ngo tinga karibu sana karibu kegima igwenka bono wasoira so murobiro motingu kabisa omurobiro obwate obosere murobiro obwate amayonsi ali uganeti igo mwancho muri ngo tinga soime oikaranso ike chinsa na chechiga nabono iga ni go bono ko tinga okarotete go tonyora gose otete go soko chase kibago kiago to basago tenga bono ya Ndizi TV ngonye tiga nyomba se TV ya tore digital tore naye komo so ase simi yao nyale ko tobwatia wetera sense meri ya Facebook aso tunyabona Ndizi TV news digital nabo igo also asense meri ya YouTube aso otonyora muna Ndizi TV news nabo iga ase nambere ase screen yao toma SMS edunya ototenga no toramo Notora maso omoroberio ndengeti ba beti babokire abonsinga ntochiko sanga amange inga mashabiki itandose asemore tochake omoroberio bwensakia tuturane tebi ndo minura ire ngabo ukabone Ensakia yachakire Ensakia tegwetera amaya tagwetera ingo tenga bona so ime yomoroberio toikaranso ike to kuna remote karibu sana ngaki wakire Brighton manju wakiribia bona je yitukura turu manju muri araso ime mono manju muri Ndizi TV nane mambengi to kwarigani kabisa karabona bakenya bende kuyarigani gochasiri tukuria masjade ya bodi tukoliangyo aliasesemo ya Kericho no imate chitari kemeron kebere kiro motienyi nigo bakenya motinyi komi bago chingera masjade ya karori tukolia ego siri tukolia angyo ekariko berigwa ase county ya Kericho ina manga enda tokorkana imeneske usumanjumore ngo kwari anike komi oso ime yomoroberio bwensa keri tukolia Alhamisi tukolia ngo debuna nigo deri tukolie marathon ima asumoroberio bwensa kya kartoro tie meroberio menge aye birotari chikobo ibano tete ko itina lieri tukulia lero aye birotari chikoboro egeko garagikora gense yemo bonma mbia bakeni baitu ko bara studio abatangani korwa senya gitari yabo songo warache baradoina mpacha gite litukegoro every medical camp alia sesemo inya gitari daraja 2 ngoja barote deina ngakyo bokore bwabo bogendrete ngakibaro beretie gosena kyanto bajira nande mpanto service kibatakire konyora kero bakwenda ngo bakeni baitu batangani enseyemo ko bara studio sema mbia boniga batute kurwa sinya gitari yabo songo nende nyona litukuri Alhamisi botambe nilitukuto kumurekera mangana yerichiko katwaligeria mangana yerichiko twamanya neka tanato kwana igoro yendemero yabeire lioteli nene asense ya Kenya tunyora sese meria mafoko ndwaro jena chinyomba jenda ko taguru ekere eviction egendrede asense megona manga to akwarani litukura lero etuchikwenda asembero jimbero kabisa karwando jetu tujideka chinke tosoe asomujase okwanira na wadena manyagitari kurwa senya gitari yabo songo na bako babagania batanga kuri ndoraru asidi jiko lijikiro jaka saa 1:30 wakiri wataja chanda ni ya nyumba asemambia bana batutebya biratu kuri ndo majumuria teangwari gani ngoteina bono so ime yumoroberi bwensakia ochake na into mnando kura mndu no botambe Joshua uta na erore ndere bayite kwene kibona amaiga tatabwene ire esugurite guriko igwinjo show tora sense media studio kwene kuna mali ugine chibicha gocheire asenjira yabene mwanjumuria ngayoberede kayore bondo tumere uchumbe yao tena wasoire ime yumoroberio litukuri Alhamisi yerichiko buya sana andonsi asobeka yore bondo tumere uchumbe yao Nyurandora senzemo ye mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News digital wega senzemo ya YouTube na boto nyora Ndizi TV News onya chinga kina boto Twitter ati Ndizi TV News wega karenga ligia wega tumi kwetera se namba era siskini igurabu ya 0792192834 ina namba ito ye studio asemambi ya bonarode abantu kurwa sensemeri ya ba centro wananiambia wako ndani ya nyumba na bandene ngotomba bare SMS paturo to babade na bono soime yumoroberio obwensa kyumoroberio okorosari tukuria omoroberio okwene kwina tuako manyiri tuagosemire nande tuakoire no in entertainment ensinini ekiagara mangana intunata tuga twatwara to educate inform
na goko manyia aria agendete gwateka imena isiko ya Gusii mwanchumuri genda tutumira uchumbe yao otutenga ki kwabukire ekiara ayaneri shabiki riegeta seni Candice TV oyo na romoroberi okorosari tukuria ngairende oranyoro moroberi okorosari tukuria obuna tari Ndizi TV omoroberi bwensakia amaiga to ayana kimuna tukuria ya berbia amashabiki tonsipu team abanakosa team jini ya maji team following na team diaspora bakorawa na Ken Gisemba Kennedy Gisemba to moja ko to SMS yao nimetengo to mole Kisii yaro kurujisa machara kanga nimetengo to mole yao ine team apana kosa kemiso motangi na eno rase team ya team apana kosa nimete na beti kuronse ya kiamwasi uko wapi bondo tomera uchumbe yao asimambia boniga ekerokoso na wadena siku ya leo ni Thursday lakini tokwenda chimberu chigoro mono kupatikana ni miroberio ngakiere ne chinsa echire chinge tubwate miroberie menge lakini masaa ndio machache. Karibu kegimo igo mwancho mwagire wetaseni Candice TV tose twensi ekagera oyiwetinga emirobene mengi iwati ngogani eterwe nonye noyomo nere byo mwancho murigeria osoime asi Ensakia mambi yapo neri tumanye emirobi jonsi tumanye amaya abanyagitari bari bakuru asinyagitari yabo songo bago chigotwerera tumanye bayigori ichiko na kichinde miro cyare ndire liberera ime yenseti ya Kenya toroche nombona nonye nabantu bari bense miri ya mau basoire ko rusi worora nande igobono ndengetinga ensemo oyoboremo nige kare koira yani gosija rentire libirira rinene asensengima ndoroche none chiro ya Kisumu gari kibuye ndoche ngarande umuntu naro tete ko baunereria igo na mange nabo igo na ndamange ari ase emesete mwancho muriria ayo to kogotinga bono soime yo morobirio temango goso tura abamino umete naro ere utara manyanga bono Ensakia achakire nando gane tieta iterwa yansi so amoture wetira se namba ere se screen yao totenga nga yaberete tomoture boigo kigima naboigo nana bakumatenga ki ayo yonde nyancha maboka ngo bukatoso ase omoroberio ose emambi yabonega amashabike itare ari chinsa mochiri cyana kuru tunawatambua kabisa asante sana gendera go tubwatia ngonyatororo batinga ngo cyane mu tubwati byerere bya kigima enderera igo nande bo igo to tingi omorobirio bwensakia ase okubwatia ase bwimomono anena so gotoma SMS yao eri gotomanyanga na otora ase obwamo ekyagera keto wosemania ondete yo yaganie ondete anyora bosemi nabo igo mwancho murigana ngantururo chenga nonye ne chipara se county ya Kisii chasoire korubore gosiasoire korosigwa egenteki ya sana naro chegari pare ya kurunya kwa ego chimarani ndo chinga bona abarayi bachire amo obense emoro ibense moya kitutu north Chafet nyakundi na bayigo ano yo kitutu south nere Anthony Kipageni nigo bana babwatiranire abana barasie pare yuko pare yuge koru kitutu chache south yaenda paka north igo nere bujabona yani obuna bwobwari unantu abamenyi we county ya Kisii wasetoga neti amangana bunayo amangana amanya kigima ekiyagera bona abo bosombi mbochikororoba ande efe akeneche eguswane ekiyagera ekere pare saregete nono monya pikipiki go sabebe sere igoro ase kiyo konyora nga ebitunu nebitongo ebire binge anda kote otebanga igosega nga mafuta gochi amangira lakini bone igando chike ko chakorosiguga amangana na chabe bya nabo iga bonchoreri byechiro yanyakoe mbache bayigo mungu mbache bagusuigwe mezigo ekyagera nga bono epare ige koba bona yamangana agocha kwa babu ya kabisa igo mwancho murigereria ajuni gati hali togendere to kwariganira ase emambi ya bono toko gotinga boka tumanya ni ajonsi toteba ni ajonsi edinto nyara gotigara amaiga ekini gitaseni Candice TV na bwo bwansu obwo muguse no murobero no bwensakia tobwatie gwetera senjera yo mutandao asense media Facebook otonya buna Ndizi TV News na sense media YouTube otonya buna Ndizi TV Facebook otonya buna Ndizi TV News Digital na igo YouTube watanyamna Ndizi TV News igo mwancho morigereria to basa ko batobeke comment gari osoto basa gotiga uchumbe asense media Facebook etunyale konyo bwatoka etunyale kumanyangano tole asobwamo konyo koro mugeni
wasoire rero igetaseni kia Ndizi TV temaga ali go subscribe na boigo obate ngerekeri na ndio ogekubuga ngaiga kia ekubuga iga imanya ngabone Ensakia chakire gosemiroberio ya Ndizi TV ya soire SMB igonto tonto kuganie otikare maiga na kido kunya ukunyanga ki swagabu erinyo tunyale guchaka ase obwamo nire byatwachakira erogendo romonto otigonde maiga tonyore ngati twachire twaikire getiro ori na lya kare egetirimbuko igo mwanchu murigereria soima ase omuro Ensakia etumanyanie amange Omanju muriyo igente getanga nto kwarangira tuguta tomana kikwabokire na kiwasoire meyo moroberio na gero togotena bono to SMS yao gwetera sena mbeyira siskinigura abo asense mu mitandao tutomere uchumbe yao asense mu ya Facebook you like you comment and you share asense mu ya YouTube bayona bo comment na bo kubeka notification egere moroberio chakire igente ya msingi etugota tomana kikwabokire amashabiki eto onsbi babe kiongozi bani onserio Victor Mondo Edwin Machabe nimetena bono mwasoire me yomoroberio simene atuti mwasoire me yomoroberio kemiso motange Kisii aro mukowa binchini ya Vincent maina kuna nsema ya bosansanga imodeli tunda green nimetena bono mwasoire ime yomoro Victor Mondo nimejua kwamba mmengia ndani yomoroberio Kerry Eastern ngayore yina aro tukutaka tuwa manyana ngaimore ngaimu aboke na ngakimwasoire ime yomoroberio Ocharo William mmengia ndani Enoch Mochere ngakimwasoire ime yomoroberio Keston Jari ngayore Ega leo kale Somalia gosinga yona botote uchumbe yao asemambi yaboniga na mangana tokarkana imena isku ya usio manchumulelia lakini tena bono mambi yabono ikatoya rose lakini tena leo tunaenda mbio sana na nao tena omo hapa kanibeta batangani ngorwa sensemo ya Bosongo Hospital itukire goromba jage the free medical camp ala sensemo ya daraja 2 watu wengine walifika kuna wengine hawajafika songo ikabara studio batutebina mbu ya kyo babwate na ningibaire tena aba menyi be county ya Kisii Remember bagro sinsemo awa baikaria banyorubu bwenya ndokona free screening ndobate cancer screening prostate cancer ndobate breast cancer screening na mangarwaira mange diabetes hypertension abu ngo ikabarato tebya mange igoro yobo koreri obukuru asinyagitari ya Bosongo yego toka somo cyo Bosongo ali sinsemo ya daraja 2 yobo wakina barungoja bale tokwanda mangana yendemero lakini cha msingi nakikwabokire nakikwaroberi tukori aho ngakioroberi tukuri obogimanga ndeta koko suguma mwanjumure bwa gosugumire bwa goikiri ensinyo efe anero nementete bara asuwa kalinde siringi ya 50 sasa itakuwa 80 ose siringi 100 because wikidabo kupatikana na amaguta nigagendete gokina kai ngakioro jo bimanete koko suguma abago tutebi bado ekerobono ogosukwana koro konene asinse ya Kenya na manga yanatoka kana igumwanjumure kulinde tunamwajia Mungu anatusaidia kila wakati nkayore Badibara senseme ya diaspora inobo gimana inombo bas kongerede babo dolfini mora anga kyobo gimambo ba kongerede namba romote kenali gisemba anga kiense ya America bobo gima bade borobo Congo badibara do Qatar badibara Saudi Arabia badibara Ethiopia badibara China badibara Russia Iraq Iran na kyobo gima bono na jijira njito Uganda bado mtatuambia angorande nalo korato Makori ale border hill igona na hato tebe kyobo gima bora abu Tanzania ago se Uganda nga kyoroje bintebi kongede ose bado ensenengima mete nditokora tena nkenye ya motori bona weke katobora nina nensengima na bebe ndo bikongede nkeke gya kongire na nigekirere obogima gokonga sinze Kenya kando cyo semesino cyagire bana tuganda tusome donda seseme ya magazeti kengeseke kitangani etogwakisha na tumesoma SMS zenu twakorera magazeti kiara tokwenda somotimuko na bagani tokwari ni assist ni kona watena bono lero nigere marathon Ensakia marathon no ediri tukira tasirikia ndosie kerali chiko osendosie kera emirobediende yeri tugenda tutomera uchumbe yao enyenge asimambia boniga totebya eningo ngayore ngakikwabokire nakino mbarabyo gotura nandi ngakiro chobo gimabendete koko suguma ekero bosugumete aba Kenya goika ensinyo kolende na tena litukirangyo masuchade ni kariko ba celebrated nationally ni kariko chengeru ali ase county ya Kericho na roje umugabana bwe county ya Kericho na Eric Mutai anyalika kwaligania ba Kenya bonsi baenda sensem unyore na omwako yoiga team ya masuchade ni karena masuchade ya afya Murai bwense na baraibande ni wandete kubeke mroberio yokwenekina universal healthcare ngo siori were bene na ndaba Kenya konyora bara mangana afya ere endonge gose ngo access bale afya asinyagitali kwenda se county ya Kisii county commissioner Nere Tomwanjere itukurere ngo kwanda bale igoro yama
inga yi mashade yo jakore kana mende kokore kana sub county na ndingo kokore kana jinsemo awo kolende asibara ibne county ngai bara jamanye bek eiterio osine jinsemo jinde kolende ngorubale oroboti oruge koraka chisesto chabon mambia na bali kibaito mbaba utubadiri ngane yo tobe tokumanya igoro yingana ya mashade ase county ya Kisii na ne county ya Nyamira ngai ego chiko shereke go singa yaba menyi bechi county ba chikwenda elinde be inyorie lituko lya mashade omwanje omurigeria nimete ayene shuja na kibwero verete go chengera lituko lya mambi ekiagera Brighton shuja na abantu rende abanyankongo abanyankongo nabokiro muntu ranyora bwate bunyankongo bwae ne bataranyara kumanyikana sense ya Kenya yonsi lakini okorangana ekiro muntu na nyasa na mobegete no bonkongo bwae osobo shuja ko na shuja asenchera ya mugo cyaseyende igoto kumatenga bonsi bono litukoria mambi ni litukoria kiro muntu konye kego cyakobangwa gose ekiro mo commissioner we county Kisii atotenga bone barachiko umirana ase egeti kyotebene ekia Gusii stadium gose egeti kya nonyene itierio abuno to gocha kwenda 20 buna omugusii tonyale go chengera litukiria ase obwamo nto gotigara maega ase emerobire yega na yogo chengera amashuja si nto 20 na amashuja naboigo tuchengire tuinyore bali batanganete batutanganirete ose ase okorwanira obosibori bwensete ya Kenya tubayinyore bonsi bali bakominyoka batorentera nonyene rieta ligi ya sense ya Kenya no gaiga Gusii tubayinyore twarangwa mosibati Meri Morani ga korabuya akaminyoka agatorentera rieta ligi ya Gusii naboigo ntubwato yonde korokane Helen Obiri abonsi tubante kuba chengera nto batamashuja ito asense Meri yenkoyo abwa ale Shabana nechi timu chinde abonsi na mashabiki ani gose na mashuja abuna abantu baito tubante ko baikanga tubante ko ba omoyo ase ko batambwa litukoria amashuja nabo ikono ni ntwe twe omoyo kekana ntwe ture amashuja na waoni ways yani ya enchira ya bene nubwate egento kirio okora na kwa nyara ko ranga ekina korire asencherera engiya igo mwancho murigera litote ngabono iga igo trasensemo ya Ndizi TV News sensemo yo murubiro Ensakia emambi yabono to kwarigania bwikirano totenga kim na kibwero beretiaye na kitukoria olibangite tutwawote na tubangite rito libwatamangana amange ntubwata abageni rero tubwata abageni chinsemo ibire ensemeli ya afya ya kurubosongo muna mwikurenga mashuja ya mambi engane emwamu ngonaki universal health coverage kogendera ase chinse enseto ya Kenya ase chi county kogenda ntwara kiyaito konye bumurai bwense digashago nwari ngego chakia murobiro yo universal health ase county area Kiricho igo mwancho murirane afya negento kyamana na kitoko nyarari baga zinene nonye no murai byense tebani ekwa iguri baga linene kibesa kyabekwa elio yachiko abantu banyore afingi otobwati afingiya otware nibo yawo yonsi igo tokunyara konyetumeka asenchereringiya bono tuchukutwara abageni baitegeka igo ikenseri mo yabona mambia eri batoeresere engaki tubwente ko goikano na senya gitari yo batumanye ngona mbale baturamanya ngayeberete paka boniga batwerese nabayigo obuya bwenya gitari yo na yanda mange turachigo sanga na maro irande turachigo kwanira igo mwancho murigereria tobasa gosuka tobasa kogenda atambe no tora imeyo murobye Ensakia tumo SMS yawo asenchira erendonge egwetera asesimire ase number esimi era ase screen yawo litunya tumanya ngana otere ase obwamo nabo igo abali bale ase chinse chiri cha diaspora chinse chiri cha Michael monya otutumira gwetera ase ujumbe asensemo ya Facebook no tole tutumire okasawota nyobna Ndizi TV News digital tutumire comment yawo tunyale kunye bwatuka ase enchira enkira nabo igo mwancho murigera nabo konyara go like nando share eri abantu bamino bonse kusaba abantu bonse bamanya ki umurobiro Ensakia chakire na nense yentangani ni gotogo barigania 20 to arigani kwa senchira erendo ngena bayiga sensemeri ya YouTube mo basakweba na bayiga na bogo subscribe asogoto nyamna Ndizi TV News tigato se asomoro Ensakia omurobero omuyakege morobe mutingu omurobero chire inkuma ime ya Ndizi TV amone chingongo chonsi ichagusi
Kabia sana mwanjumuri kiratora siseme ya masha egulisha ningo na kito tuburani litangani lakini amangi to tuburani mambia kiratora sekera litukeria masha apo igo ayebuno mo Kenya twende tukuburani na nkero kwego keria kiratora to sherekia masha day ekera maguta aregesara ikine kimona ba Kenya abuno competition yer tukuri na ayebuno mo Kenya nubwate kendo urego keno ni tukuria ngimana sasa we ni shujaa wa kuongeza mafuta ama gose obogima lisha obogima bogendete gochanda lisha ningo ina buranyona itumepiga hatua moja hadi nyingine lakini bado uchumi nesarigete onyore omurayi motangani bwense ya Kenya nere Jomo Kenyatta ebintu mbiratete na tutapigana nazo kwa miaka 60 bado bindebi mbiraera ujinga ukabila amangana ya maroire ne bintu mbigendrede nando kwa makonyona corruption ya irere to chandegete bado tax yere igoro bintu bire igoro kibase jese ndor korasiko genda ayebuna lisha ododa nelisha ningi togo no bwate gentogo chengera aburi tukori yangyo buna ayenelisha ubogima bwendete kugusuguma asikonyo go chira shilingi 50 niko bano go chira shilingi 100 igayenelisha ibona bitwenda kuburania asemambi yaboniga aneka twenda kweroberia eri tukorora ndoro masucha day ndibekira se kalenda gro dikoinyurwa abaliba konyirense maumau monona bakabayinyurwa bali bose bakira atua lakini kero togo chengera buna ba Kenya kero togo swali tukoria masucha day amangana afya atua imepiwa amangana yogo kora ukabira yaherere amangana yogo kora ebinto biri bya irani riense ito ya Kenya maiga imepiwa atua hiyo ndio tutakuwa tunajiuliza sisi wenyewe asensi yetu ya Kenya ikarotorojena litukulia ngyo inasherekewa asamangana yogo chengera masjidi bayo kerongo koirania Sorong wangu sintrojena aboroki wa maendete kwerobere gochasa matema manne yo mwako yoga ekera barai bakari gotara jiskuru na kwa abana omoyo first grade county ya Kisii mei kwamboka Simba na ndete kwena kibina ngobana konya bali chomet koset abana konya bali ebindo biri barengete barachiko konya birajo bakonya asamatem abo ditukure ona boy gontwaro jase county Nyamira omo speaker somonogeri bwebunge ye county ya Nyamira nere elitaria hadi achira kanaitwa nani? Monogeri bwebunge county. Monogeri bwe county ya Nyamira eno kuokero barenge na nomo MC bwe wodi yeri goma nerege nyambega gisesa barenge na aberimose mu MC mawawa aba chorwa oyo chorwa ngo yakoba omonogeri koba omuraibu abanga sebunge Nyamira aberimose mbarenge asinsemo aho na barabekero bata regiskuru ane ase okoba omoyo na koba ibintu biri baraganie asugutumeka ine njira ya mayogo sira abana poika ase skuru rio kindo ndwarojena nonyomoriro osambeta ase skuru eri aborokiwa bekirasgi 12 mbatigarita ase skuru eyo bagenderene bachikogenda kana matemo abo ekero abana bakirasi ya kianda mpaka 11 mpaka form 3 banyari bakwigorwa na kwenda kigera konya bakorira matemo iko bono mwarimo manene bwe skuru area Gerard Olina na tete na obotuki bono bwachaki mbako maingi gire to muri wate kara obotuki bwachakiwe na abana mbayo banyorete bana mbayo banyorete chinkoma by the way kolende nerina nyasali saidia watu sana ayindo jena aragenderete omwanchumureria sorongo rwausi tali mange lakini asensemeria kiamukama ntwaro jena kiamukama tea factory abadereke ngote bakare abantu kurunyansyo lenda chimbebe bajagiro gokorana bakarugweta chimbebe bajali barusie chae virus chinsemo chinde badena lenda chimbebe mbogo lenda chimbebe tigabaremi balete chaya inankiamukama balete na inu nyansyongo lenda chimbebe chino ayunaro ndoche agenderete asoronguro Gusii tikatwenda sesema ya check mwanjumuri asemambia bone kalto atene tokomnyoka sebiro ne chimbero sana esaldo atena ditangani eikoragense yemo bono mambia abagani baito kurwa sinjegitali yabo songo atakuwa mecha ndani ya nyumba ende tosoena barabu asumuru bele batu bwatiti asesema mitandao team following team abanakosa team jini ya maji na team diaspora mbiamono kama kwa kina no morime yomoroberio sasa yetu some SMS enu sire mmetuma asubuhi ya leo ime yomoroberio bwensakia ndako tumagotera namba ya 0792192834 na namba yetu ya studio asema biona Joshua ananiambia kwamba mwagenio ya muikire
na the rero togoika tobe mu minjorimi ntoba mosiraibu kwa that's why tokwenda speed igobono kabe standby ikifika saa 1 kamili beka libolia lilioraga likobolia abageni baito kurwasa nyagitari ya Bosongo Hospital igoromba chagiti gosembasi already omorobiri free medical camp babwate alia seseme ya daraja 2 no babolina ekarugwa ikirega kwa thokire na ebago pimire osembo straight cancer osikwa thokirega ngiba babwate free amaliogo free ayonsi okubabolia ekaroba ikire ase studio asemambi yabone kurende turenda sensemo yeje semester jirimu atumire asemambi yabone. Asante Kemuma mwancho mwarigire aba itasini Ndizi TV nabo bwansu ubwo mugusi igoto osa sensemo yechisemes etonya kolegere yanga mbarabi bali turi nabo ase enchira eyobwamo nabo igogendera gotuma yao elinyale goika ase studio nabo igotonye bwatoke ase mbeo ase enchira yabwango nabo igotura abamino bali barayire bataramanyanga Ensakia ya chakire. Good morning Brighton Kefa ni Kefa Momanyi chairman Nyomeke Bar Central niga whatever. I wish all the best our students who are starting their exams next week, especially staff of Omobondo Primary and the students Nyasaye abasesenie oine Kefa Momanyi akoganiria abantu bansigo sabarokiwa bana staff ya Omobondo Primary School amaya asechinga kibaya gandrete kweroberia ase amate mwabo amanene abarali aba Ensakia bwakire buya nkorwa iga abogisero raganga omogoko monene asenge nchoto abokire buya tomoto Nyasaye botambe asobo moyo agendete gotwa team 001 Steven Ndemo. I hope mwabokire ebuya na goswaime ya Ndizi TV obwansu obo mugusi. Thanks for your visit, I really enjoyed bonsi bali mwachete emecheso simi in Ndizi TV today evening oyonarogo Chris korwa obogisero raganga kitutu chache South Kisii County inse ya Kenya utebabo igo igatenga asante sana abali bamutarerete nabo igo mobeke Ndizi TV nko morigire ya morerero na ngotuka areme igo mo macha kubwatia Chris yarogo nere ngo chare ase Ndizi TV igo mwancho morigire. Kuna kitu amesema ya kwamba Ndemo bamutarerete sasa hiyo ni mambo ya Steve Ndemo ni mmoja wetu ambaye anafanya sports. Sasa kwa mengi Steve Ndemo ni kama na atarete Chris Yarogo yetu tutapata baadaye asenze chiko soli igobono Chris Yarogo nimetaende marantona ngomenyo kore sana kabisa Ndemo Steve no mkerede aibono ni mawe kabisa Ndemo tetebiane sangapi morobelio yogoja igobono toskuma nchumulelia o Chris Yarogo rujinse mochara ribogusero kitutu jaje South ase county ya Kisii bisa no manjumure kana tutubati ase mambia boniga karongo minyoka ase bali batumire SMS yabo kwetera sensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital ndolena na kuna litunta green from Karen Nairobi Kenya nkwaniri abantu ba Kianungu Bosamaro na masabiki onsi batuare litkoligi wiri tunda green tanya komoja maybe kwamba kanadema pamoja alitamati enara kuna Dolphin Morane tanya komoja na good morning Brighton Dorcas Joshua walking up to a brand new day. It's a gift of life and I hope you embrace it with open arms and a positive mindset. Asante sana May. I wish my parents, my children, my friends and all fans of this TV wherever they are watching from to have a blessed and calm day. In ime yobwansu Ensakia mpaka mwelio na nyakomoja kuna Dolphin Mora tanya kotatibia sama nyete kusenga yale because alisema ya kwamba ukitangazia maadui wakijua mahali huko watakuwa wanakusumbua bado watakufuata. Kemiso Motangu Ransameri ya Nyangonga the morning my team there. It's a wonderful day Nyasaye tuanjeri tuarodieli tuko lialero indeed obogima bwa kongire pa kolende tunashukuru Mungu kwa kibaki kwa kibali ja uhai. Wishing mashabiki wote wa Ensakia day ahead. Kuro Nyangongo Junction getting loaded na kiria oyinso vikemi motangi ase timu eli akoro kuna timu apana koza hajawahi kosa kabisa. Biasa Dolphin Morana ndo iranira tena obogima bwa kongire B isiko iga kwa sababu hata nikipata my salary nikitoa sadaka then basenti nikinunua chakula na matumizi yangu huku nje na pia nikituma pesa kwenda nyumbani awade abana kwenda Kenya kwa familia. In fact sometimes I end up without saving anything, but all in all I thank God for the gift of life na kazi alionipa. Sasa aja tubabane na hata maisha. Mungu yupo hakika atuta haja atasidi kutupigania kila mara. Nehera gote bachinse jeskali bado bogimana obora bokong na nyore besenge ekarato mirego cha Kenya agorire ndagira akodire kende anapaki pira ku save hata kidogo. Victor Mwana na ku Nairobi West iga
atinanya komocha pi goika aria bomuondo bwa chanje bwa chenchi foringi family bategerete buya kabisa hadi tamati na Elvis Obande Susandiruma White Rose Muchemo hamwe na abandi akabathena basoime yo moroberi buna botambe Victor Mondo yo ya chini siwezi soma yo badai Dominic Magombo mochenga the morning Brighton and Dorcas watching live from Brighton Nairobi ngokaneria ba machoge chaje gekero area getare fire jiri tukoligia na intwe boigo na ya boigo Dominic Magombo mochenga endelea kuwa na siku njema asemambi yabone. Kuna singine zinaendelea hapo chini na wewe utaendelea kidogo. Okay, ya besho beshaya wote ba watching live the show. Asante sana na boigo ni kuliza mujanya nguzo. Ine yantangani yakabere ni gate ba boigo nga watching live nikiwa Nyangoso Kisii. Asante sana Ocharo William wote watching from Sensi Kisii. Asante sana Ocharo William. Teira Mogusu Nduso ata Naomi watching live from Randani Bomachoge borabu no inde ime yomorobiria na embusoro engiya embundi Thomas Saisi Fred Nyandieka Mosi Mount Sembe Kennedy Steve Nyantigo ujumbe Mwainyora Taylor Mogusu Nduso na Naomi ya asante sana nabo iko kumochera ota watching live from Isebania border nyasaye okonyire omeroberio narorire ritukorinde nkorigereria mama minto Betseba Nkukaneria mama mito Betseba kwambuka olebo obiombe mwanyabando atwale mambingi pamoja na wanafunzi wote wa Border Hill Academy. Asubuhi njema, I wish you all the best in exams. Asante sana. Margaret Magi out there watching from Enduma. Asante Magi. Kefa Amisi out there from County 047 Mombasa Road near Panari Hotel. Charles Ikenyi, Paulo Moragwa, Taisi Matinde, Monique Eric na abantu bonsi iba Ramasha. Asante sana Kefa Amisi. Edwin Omwenga uta Korwa Kajiado present watching live Brighton na Kemuma. Asante sana Edwin. Moruani George Mwereza awatebanga good morning Brighton watching live from Ogembo Mangere. Asante sana Moruani George. Eriko Sorata good morning Korwa Ekeumbu Ritaro. Asante sana good morning too. Embusurengi yakta Korwa Bonchari wa Mwanchani Kondani na Yobesho Beshai Tera Mogusu Nduso Masai mwenyewe Kedi Esteri Victory Boba Sabonsi Magoto Fortman Ivan Nyamwiro na Nyanumba Kefa Atuya au sababu Kirwanda Salome Onyoni omwana zilizopendwa atambo sekereria Joseph madita yande gago chaba ama konkima lakini asante sana embusurengi yani gabaganidie morobirio muya ase Ensakia Teresa Mbogo boigoni atanga good morning Brighton na Dorcas watching live from Saudi komo asante sana Teresa Ombogo Matiangi omonda te awote baba oyuno gotera sabira kinibono yinturu kwenye bwatoka ekyagira abo nankyo manchu muri genda gutuma SMS yao betrasa na mbere access stream kuna wengine wametuma ba mandere K News yote na bwakire timu Ndizi TV na Dorcas Kemuma na abo kirebuya korwa Nairobi Kasarani ritkuligia Rebecca Bochere oino other Ensakia bwakire Brighton Dorcas na Joshua beautiful day Thursday God has opened for us na baganeria ritkuli kanyeku na mashabiki abairi abasani bila kusahau pia ababisa adena tarikuwa babisa baye kabisa karebo magaka one kurwa Katari oyo Rebecca adena okwandi magaka wa kuru Katari Joshua na Faith abana baye sister Jemima Ben Nico na Gladys anawaambia kwamba watu walitukuliga litabu tabiru konyo binde byonzi msurengia na ingorojo de anu kurwa sisema ya Bonchari bomwanja niko ndani kama kawaida adena yobesho besha Tera Mogusu Onduso Manzai mwenyewe Kelly Estel na abandi basoime yomoroberi asenjera ya bene good morning Prata Brighton and Madam Dorcas bwakirwe kurwa alido Katari niko ndani ya Ensakia kiama igagoji asomo nginone edina nyaboke mukaya kurwa Kiogoro chituka oinere wasiri mkuu asemambia wana yako na sisi hadi tamati mimi bana ndio tumaje SMS na asemambia boniga mokwene kina mmejaja ndani ya nyumba bia kabisa nara oliate babuna akugwisheri abana bonsi bi baboda hiri amaya asamate mabo chokora oineno kumochere na bali mwa simojo ikanza matemo ino mwako yiga
tunawaombea Mungu awajalie nande munyare mokubwa buya ase erieta limone nande munyare mokubwa katokore na sense mo SMS yasemambia bani kumanjumuria nara Keva Mumanyi nero munyakero bukuru sense media nyomeke ba central bobazi ani nyomeke ne ser help group anene egosira chisemi sense meibia sana akadeana anawishia wote wanafunzi wote wanaoanza mtihani wao mwaka huu buyamano oyo nere Keva Mumanyi kurwa sense media ba central safi asante sana ni Nyatundo from Liambasi Secondary School. I wish our form 4 the best and all security team Mirewa Motali Jared Ombaye Richard Namasi have a nice day. Nyatundo uliendanga wapi? Asante kwa kurudi. Imswa imeyomo roberikira lituko ingorudi nsameji Richard Liambasi egotoka bado area se ebunge yabo basi. Asante sana babasi baminto kama kwenda kuna mukondani. By the way ababasi na rena umeanza kujangamuka na kuhakikisha kwamba mukondani omorobero. Tinda tena chika nina rabna igoti inteba yomobugena chika jikosio zine na chiebire osindena ke ba tutu ndoya ya kirisi harogo tayo igona ba representative mo tena ke Brighton ngarodu Charles kuruki kweta ikuru sense ma ya bonjari igomo abuna ena abaibire kiara ndojena none Moses Vini from Kyoge adana morning Makori and your team amasabiki onsi atwari tukoligia mbia mono mwanju muri kamanda tutomaje SMS cheno asemambi yabone kotojona jidrede jideka 15 isoto toenda sense ya interview yeten tangani kona oteni nyagitari ya Bosongo abo bisa kuruabu abanyagitari kuruororo ngono bara se studio wamefika wamechacha ndani ya nyumba chidege de combina sana iseto tosororo eto kwenda sense ya magase to tena nali airobarito kona oteni alitukuriaro ilikuwa marathon unajua marathon nayo rasmi kirisi yaro na understand what we call a marathon. A marathon we kominyoke ujikaze igore tuate amana toko bibwata ni byonsi tuende kina twago ikerere asemambi yabone ngendo tutumira uchumbe yao ntorase sema imitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital pegase simi yao naboko kombosi SMS nsinini wetira si namba ya 0792192834 wananiambia kwamba Brighton ngakyo kwa speed ga tebana ngende ngora enambe ibina tonyero ujase skin yao ekiaire TV nere okonyore enambe yeri mereti boy gona ndengo advice bina TV yao asinaro kwa ya set 4x9 16x9 abuna boko ya set enambe yaro kare kolendo na teri kororekana enambe ini gere 0792192834 nero tutumira uchumbe yao asimambi yabone asensema mitandao tonyore Facebook Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube tonyore Ndizi TV News tutumira uchumbe asimambi yaboniga katote tukukwere oikasizema ya magaseti asimambi yaboniga asinjira yuko ya chuterie kiaye tubadida kachinge apakene baitu baso ya studio buna botamire mbate gaseti ya The Standard na iboigo na international ya The Daily Nation na boigo to chukorigeria ayare amurikire asepeje ntangani ye gazeti ya Daily Nation nigo turochenga ekama kirikia UDA niyo riberera rigasine kwene kiwa ekyamekyo chinga kikiganate kwebanga erigo chigo chaka osiko chigokora obochori bwabo omotenyo 12 ase ya mobetereiri omorai bwe kyamekyo Dr. William Ruto oyiboigoro omorai bwense oswagati nagokora amangana gusengusanano eyo yabeirege kwene kiwa ase egati yabarai bare ase ekyamekyo kolende ni gabarai bande baotebanga nigo baga kolengana ibirengera liubaganetye chikurecho ogosukirwa motwe egento bono kigendete kurigererwa osengana egendete kurigererwa ase ekyamekyo nigo bono omorai bwense abiterereti gotwara egose egokora omokutano obobo mu basokano ase meeting ase kyamekyo erigo kugayana amangana agendrete ase kyagose egati yabarai ebe kyamekyo oyigo ase page gentangane ntoroche omorai wense ama no morai gose no morai kurase enseri ya China asibago kwana naboigo nigo omorai wense nigara daro ya senseri ya China asibagandete gukora chinkwana igoro yamangana mange anene ase amagendero ayo ago chigokora ago chikubwatirana erigo konya abakenya ase amagendero naboigo monyoro mwancho murire ensi ya China nigo yabeire ense ebwate obwamato obuya anensi ya Kenya asekeri nigo babeire bakoruno no bokonyi wase chibesa asebono omurai gwense boigo engana ale guchikorigereria na kibara chikukwana inonyene ogwaka na rideni osama deni arinse ya Kenya bwate ose gochi asense ya China bara chikorigere na kibara nyale gwakana ase kose ase ensemerense eriko konya nonyene abakenya kubagusweri umuzigo ikyagera omno murai gwense atetenga amadeni ense ya Kenya bwate na arakugera nonyene bango yakina
lakini bono ninde aine gati yari omorai bwense abagasa ine gokwana gosaba okora chinkwano no murai bwense ya China nabigo ase epeje yo entangane mwanchu murigeria nigo toroche omorai bwe kyama kya ODM abigo no murai bwe kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka ase vale ase sensemeyemo abu ayega maiga eyeriberera kwene kiwa agose chinkwana kwene kiwa ase abarai bo bwazimyo anana sensemeri ya ODM ase omorai bwe kyama kya ODM abete ka kumotangaza gose ka kokwana kuna nachi gosira omorai bwe kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka asobo chori obonene bwa 2027 eriyo bachiko kokoreke minano no yorachi koba oyo korwanira ekeroge kikyo borai bwense kolende nonya nabo ntwaro cyo morai bwense omorai bwe kyama kya ODM goitera ase omonogerio ye kagoteba ngayaya eretara mo bwatoka Kalonzo gochikurwanira ekeroge kyo nigo enenkwano tu ale gokwana igo mwancho murigira negento kendrete 40 liberera ase egati iyabarai nabo igo ababwatani eborogongo obugosebwensemo ya azimio mwancho murigira aine neri ali murikira ase epeje ntangani ase egazeti ya Daily Nation nabo igontroche ebicha ayomo omubunge bwensemo ya Mavoko nere Patrick agotenga maiga igoro negete ase magacho ya DCI abwasa chitukirane ya maborio igoro ya endemero eyo gasene 40 libera sensemeri ya Mavoko ase abantu babaire bako tagolero chinyomba cyabo chisukuru gotagora nabo igo abantu abande bakuru none ebintu byanyomba obo ibibogendrete chinga kichiri abantu bagasine kolera ngatwatagolera abantu bande bagasine ko enyorera nigo bana omwancho mo ligereria omo bungoyo akolera nga inkige kogera abantu bakumubwatirania ase enganeyo yendemereyo abayigo nigatebetenga nigo abantu babwenerete ose ebi institution chiri chibwenerete koboli kwa maboli ayo twende kuiraneria aboikiranu na aireta bwatira tabwati bwamate bonde na ekikendrete asensemeyu ya Mavoko ase bono ndemereju egasene 40 liberera nabo igo kokora abantu gose kuirira abantu bensemeyu gutwara nonya yani obwoba asensemekiagara ngani endemereyo eyarentire nonya na liberaga egati yabarai asensemeyo ya Machakos nabo igo gazeti yune morikirete omwalimu oyomo oyonyone kantingane onyorete egose award nyote award koba the best teacher award the best teacher omwako oyo iga unerenga umosubati Rosemary Onyancha bono ose mogusasoro gongo rwa Africa aine gati ya murekira ase gazeti ya Daily Nation pesano manjo muri Ndizi bakardona kumurekira ya sinzeme masin dara wikia se gazeti ya Standard limbate ngo juteri singo de yara yagende kumurekira byanda ko nyorigoro ya Bosongo Osto eyo endrete gotware free medical camp Aria sinzeme daraja 2 na bogo ikororo ende naye oringoriwe hini nyagitari ya Bosongo Osto ya koreteire free medical camp ya chagdit kuregoro itgoria rero na angio igomena gotete ko bari isuri ya afya tari nyagitari ya Bosongo ende orengwe omayena mburere kibogo chandete asinjireyem abo ikaseze meli mbabwate amangana yo kolingo ligoro ya cervical cancer amangana yo kolingo ligoro ya breast cancer yorobere prostate cancer boy gongo screen bale ngona bago screen mbabwate oncology and good screening dressing yani oncology na mangana na kubwate lyote na bago receive na bako boere buye kabisa boygo babwate 50% offer asekero free screening na screen kero kwa lingoli wa maiso na ande igomba bwa the offer yogo kwa ebirole bibana biko rukiri busano nemo igone kiri busato korwa ekero bakuru 50% cyosho ni medena 50% ya 6000 3000 igona afa ukoruseria abo igongo kwa na bagwa x-ray ultrasound ko korabale CT scan ko korabale lab test and drugs na mariogo dogo abale igobona amarioge barakwe nerigori half una riogo rikorwe moja 500 kweu eyo ngoneri gori ri samara ba ingigeragere obu orware atotena tubwati bese ina tubwati ki ekero Bosongo Osto yakoreteire free
Medical Camp eya chagite kurigoro ekogendera rero nande gendere angyo aya sensemo ya daraja 2 igo ikorro bwenyorre obubweni bwao boigongorire bare oburwere bwa diabetes no burwere bwa hypertension ikorro ibakoringori baadena bosongo ostro better health for all yani ikasezemo ya bosongo meto dena afya igonya kitali ya ligerina mbuya etokonye kumanyo burwere burturwari tena batwa mariogo asenjira ya mosinde eyibosongo ostro nandi nyurana asegerebosongo sobara ase studio inde batotebina kibaro beretie medical camp inga kiere nga kyo ikorro na ki otagete onyoro bweni bwao ekera kro montenseye na atagete anyore afya ere endonge kabisa eyo mbosongo ostro baba de free medical camp ala system ya daraja 2 ochakira litukure bachakete litukure koro anda terero abunango tiango mnyoki kasika seti ya testana lyo manjuboli asemambia boniga ekerondo jeringana linene liwe irobolito ndiruna ekiama kya UDN okendete gotwara alibera litindi asabara aho bagendete gotwara chimeme azo Taiwan anegoro yechikura chiganda titakere okorakana tariki kianda omotinyu 12 omwako yo kati ya barayibande niyo badana chikure chisuki ubosio asabanda badana chikure chiga chikorwe ebuna eroberi korengana no molike monne bwe kiamekyo nere kiribas marara nigadena ayonse agenda tokorakana ase kiamekyo mbanda takobeke miruna kwene kibina emechande yonsi ngwaerere ase kiamekyo kia AUD omonto bicha chorabo no morai bwense Dr. William Ruto onyoruna ekina kiama kia moirede kosoa asobisi baigo mokonyi yeri katika shawa nere no are ase ensemeyo baige kaseti ya testana le bejintangani manjuweni ne moregredena amonchereri ali arosiwe ase afya ose ase wisara yobajenu ayomregredena universal health ekero ya richi grenya liko bekwe sei akia ko chikoreta monchereri asensi tu yakenya kota ituchuna reri ase oboime asika seti ya testana kratora nyore ebiro baige kaseti ne moregredena ngatyumura ibwensi ya America nere Joe Biden bona anyare kago sira yaro kanana yagargo sira Israel igoro yesegiri yagendeta asense meri anne igoro yoko bakongonta abantu bari barasensemo ya Gaza ayindo jinara amurkeire asika seti ya testana rikorende mo senator Bon Arwan niko mona karikobori abasenata bali batarira Ezekiel Pastor Ezekiel Odel inanga ibarusi bese bamutarira maminja ibakora maminja nerichiko bakarikobori asika seti ya testana ingai gesalio bali tongwa gesa constitution gesa parliament yeba mbanya korora asaba abasenata batabone batumugete chibese cyabara babanyene bagajigo feast ose bagajigo tarira Pastor Ezekiel ningana lya tindi etesana ase bunge ye senate konende ndurigirigo cha soboime ayo narno jage amurekere ase beji entangani kingonyo ali baga nimurekere ibere isato inye karotoganyete kwali kanya abagani baita sida gite isano ibere tatobra mnyogi ega seti konende aya murekere ase Jentangani na watavira sika seti ya The Standard. Tukurana ase gazeti nere ya Daily Nation ase page ya kabere nigo molekerete igoro yomo kagwerwa ao yo beteka ko tebangere ne mu advocate Brian Mwendwa ngakanete mocho gusama mocho yo amonyorete yoko beka ose yoko forge nga ere ga nere no mu advocate ase ekegambiro nigo bono akanete amomo chayo ekeregete bosi obeke gambiro kya milimani abu ori tuko ya igoro nigo bono anya kanete nagoteba ta koleti goseta bwati mamo chayo kolendo mwancho murire ayu ndochukunyarigereri ase oboime mono nabo igo ase page yo nige molekirete omo sacha oyomo oyobeire emyaka 52 nene asense meru ya Lamu ase bichi ya Lamu nabo iko nabono iga nigare goseba komoteba nigare boigo strong igo se abwate chinguru kegima igo mwancho morigere boigo emorekerete ziwa Abdalla omo chairman ase Lamu beach ase ense meru ya coast nigo bono abagoteba nigo omo gakoyo abeire ikagosira beach yo ase akorire emyaka gose aberire asensemeyu na sigweta ni emyaka 52 na 74 years igo mwancho murigira yune yari amurikira se page ya The Daily Nation ngokwira obwango okwira so bwango mono ekyagira na twaba manyabo atangani niko tubwate abageni enseyemo nakekora tokonyetera asenchira ere yo bwango mono togusikase page ya gatto niko morekirete omosubati nere o nyancha ngora asens eskuru ya Moi Forces Academy
yure semeri ya Nakuru asibona nyarete kubua ege kombe ikyo mwalimu mu ya ase orogongo rwa Africa uso mwalimu muri okorire buya ase orogongo rwa Africa Rosemary Onyancha boigo akurukunga Rosemary bosiberi Onyancha okorwa ase orogongo rwa Gusii lakini akore emirimo yaye ase county iri ya Nakuru niga abwere tege kombe kyo koba omwalimu omuya ase orogongo rwa Africa umwanchu muri yayo igagotoka sense pejeri ya gatatu togosika motwe aboigo ase page ya kane ni gotoro emurikerete murai w'ikyama kya ODM amono murai w'ikyama kya Wiper ase bona n'abanyabo tanganiga kolengana namangana abetaga ukwana kuna niga barachikumosira Kalonzo goswase obo keminano kyobora ibwense mwaka 2027 nigo bonengane yo egasa ine 40 liberera nonya nabo nabetaga ukana goitera somonogerioye lakini rende nabo negendrete 40 liberera ase obo mobwazimio nabo igo niga epeji ya gatano ase ngo chiko bitorera nge oyo mintonera kwanire emorekerete omorai bwe kyombekeri kya kotu kyombege kyo keotenete abakori emirimo asensi ya Kenya atori nigabona abwate gose ekerengererio kyugo chikokora chinkwano amo ne serikali ya Kenya kwanza gose no murai gwense eidio kwanera naki obugima gose naki barachikokonya koira ninse kerengo kyobugima gose uchumi ya Kenya ekegera ba Kenya barerire mono ase obugima bwachire gesara nigabona abwate kerengererio kyugo chikokora chinkwano amo ano murai gwense dikonekina bakorire chinkwano edikorigereria aba Kenya ase ensemo ya uchumi asikira tenga niko uchumi ya kongire mono Biasano manchu mure kerto endete komurekera ayara semya magasito kororanga kwiro isai ke gasete atestande beja kabere eye murekete na mangana UD ngakiri beregende kotindi asikia mekyo konyora bere enyorere abere asigaseti ya the standard beji ya yuboigo na murekete ngakia mangana apru economy agendete kurigeri wasinsito ya Kenya beja gatonige murekete na umusajo yomo ngakigara kuborigwa yetari nyadi korusiwa asizazibigeti yo mwana oye eyo nekyombegeri gyo korecha register kanalege komobori iboigo kato kosuka bose beji ya gatatu ni markete na igoro ngaki oyo kabeiro mugabana bwe county ya Gwab oyo nere Charity Ngiru oyo kabeire omugabana bwe county ya Kitui ngaki akarikobori gose nere na chikurigererigwa igoro yobokoreri bwae ngaki arenge asekirugo boigo asika seti ya yose ase beji ya kanene markete na ngaki bono boni arwale akarikobori aba senator bali bachiete ase enka ya past seki kaibatu mugete chibeskuro nyanyora se beji ya kane ngorere beji ya gatano moniri mogete na bono amangana new insurance na amurikire buna universal healthcare ngaki ochikurirwa sense yaito ya Kenya boigo murai bwense no ara sense ya China ekaraendere ko ni ense ya Kenya yani koye kwana buya karomedente boko ni murabugina yaoni buna bakenya bana ntubwa aba ya ngaki akarko ye kwana buya sense mo ya digital na investment yani ngakiaga yekwande buya ense ya China endebeke amangana investment as ense ya Kenya abara ikurwa sense ya ukampani gabaendeta komochia amangana mafuko iguriyo gotaguriwa abantu batagurisha nyomba bintu bya serigere asense meri konenda yo amana mange nabo kwenyorega seti yao ya the standard bwesomere asobo ime erinde nayo manyana ali airo oborto litukore twate twarenga senjera yoko ya chuta egekogera abageni baito baikire ase studio na kulirira na saa moja igoro ebarego so ase studio Godfrey Ayunga nimekuona uko na sisi Evangelist Bam ako na sisi Ninoje kiongozi Vani Onseri unasema ya kwamba komo mpaka engoli biasane kero olime yomroberio Lidi Nyaboke ningoro chote bana uko na sisi Eric Osoro morning kurwa Kiumbuli Taro Murwani Church Mweresa biamono Edwin Mwenga biamono ekero olime yomroberio Margaret Magi anasema ya kwamba ako na sisi machuborira tokwenda sense mende studio tokwirana monyona Dorcas na bagani kurwa sinyagitari yabo songo bakwana beratato igoro ya medical camp no bokoreri bunyagitari yabo songo ngakyoiko onyoro bweni nenchikero ngendeta kweroberia ikoragense yamo nenus tuingena na wakiri asisture ko tujukwana igoro yende meroto skene on this TV bwansu kwa Gusii. Ndizi TV.
omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenaire bono onye kendegia korekanire asekenyuru kiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi reke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime ekerole asumu chibuo gembo nechise muchietana ine eduka ya Mark Electricals Wholesale yere registered contractor nigeko ni achi floodlights chonsi distribution box chikebo chonsi cha wiring cable dropping cables ni chindi chinyige mbabwate power extensions sockets switches chimita boxes lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, nebiobu byonsi, goikabire bya fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, natural gas burner. Banyore imeyumu chibuogembo ange ne stage asegeteseni yokobekira chigali amaguta ya mko. Bosoba keresime ase namba enoti isano na ibere isano nisato isano isato eyemo kianda isano inye gose enoti isano na ibere isano na isato ibere maragatato eyemo isano na isato Mark Electricals Wholesale asobo korelie burange na sore omwanchu murigereria bwe television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kurigereria television yao na mbeyemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosoko menta na bogo toikera asugo twakiresimi ase namba enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikereri yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sichiabisi chito ekyo kirebo siobwe chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bwomu Gusii egera kogendie gari na Sunshine Driving School abo banchire ni kiumbegia NTSA bagutumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigo bari certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabwate birasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegelia bari A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na bugwa kana ngora boigo mbabwate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabwate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusii Dulux building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyanya na boko bakresime asikina mbechi Sunshine Driving School we fulfill your dreams. Ubwata agate ubata bana batano igabana orori omusubati ori akanda amechiro mwana muri rosa nakiare kien mumwamu gachete mumai oitari mokane aje tiga chigari no chiri chigusuka kere egira chieta karora tiene chigari kwaro nabeko nyamwa mutyogo ndiso bonga ikosa bana bere kenyamwa mekere mwana konyara bakabani kubuli garo bana tali kenyamwa bakanga tena hakie burario na some na ye gore tuyu yani na intu hani ndo sabi ngo ikari ngo akuibo yani ngo itugoro yawe andu maya gonsomera igoro yabantu ngatunte giti umuga kuri omunene chinde chichire iga
Agwakana. Ego ta compromise o minimize o kore bionsi. Digo kwa ya kwa iboko. No. Abago te bintu makonya no. Ono kya namo te biankonya. Bona okonya buna. Namnyo ka. Aho okonya buna ngo. Nyabeta kwikira bono ayebuna umwagaci kwamanyira eduka okogenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakurichete cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Hebinto au biogakora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enoti isano na ibire, eye mokianda, inye isano, enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Kigima omwancho murigeria wegitazini Ndizi TV naningo kwarigania sentunda yende ase omorobiri w'Ensakia anaboigo ase ensemeria tugukwanira igoro yobo chenu ndochenga omo ogenito ase tukoria rero kurwasinya gitariri ya bosongo nigaito tarire oikira ya studio igobono tugukwanira mangana mangu mwancho murigeria yutagani onyare gwetirwa ukwarigani kigima togenda sobwamo abayiganya rego tumanyere ningo ngaki ngayaru gocha yonsi omwancho murigeria nana maya arari aya batubangirete buna ntamenyibe county ya Kisii amonechi county chonsi chitwetana ine asenya gitariri ya bosongo anene buna tumanyete ngani go bachagete okwena na agosobori ngoria wabo sasinya gitari eyo ritukoria igoro go mwancho murigeria nachi gukwarira gusancho tweresera ase obo imemono na ase obwagare igoro yenye gitari eyo amone meroberi yonsi babegete go mwancho muri kwa unko kwarigane kigima nyalo chakaso bwamo ase to kwarigania omogeni to ase studio atumanyere ningo karibu sana studio daktari mbia mono asante kigima bono te yo morigere nga ayeningo na ngayi kwarukoru gocha mbia mono asa muri tanguru kusamuri nyambunde nche omwiburu gusia nkaya membo njali suneka lakini nyiboire bo mariba igongo kore kasi asinya gitari ya bosongo bune manager ya obonia marketing manager yes. Okay, asante sana. Omwancho murigire bano twamanyire omogenyo ito gakoka Samuel Nyambunde kuchiza mochiri chabo mariba. Iko mwancho muri abono tigatose ase engana ya rero ase agochugotwerera igoro ya free medical camp eyo bacha mwachageti abugoro. Bono twerera sobo imemono amwancho murigire amanyenga narariya amayaya narariye mubegete asensemeye ngai bosongeye gotoka ngai mubekerete ase mochiko kwana no bokoreri oboiga biye mono nyagitari ya bosongo iye gotoka junction ya Kisii Migori road ekero kurukuru daraja na boko yenyora igotole off the main road igendo buna 50 meters na ende ntobegete signages ndobegete chibana nenya gitari ne chikoroba chintambe na bekororeka kurwe para so oyo kurunya mira igo goika bosongo utirimbo kedaraja uitebogeka na boko enyora njira utarachi goika se interchange bakari kwaga chanchiraria bono na bori unyere seigoro ya medical camp egenderete bosongo twachagite igoro
twabeire tokonyeraria ase ebitaseni awao ase engencho totagete ko give back to the community. Abantu baito babeire bagocha nyagitari barwarigwa bagenda na intwe twaroche ng'ambia tobachike bachiche tobaigereria amagori yokorwarigwa naende chiservice chinde nchiro tokurubosa. Yes. Igo bono nabo moko barigereri nane mobaye obugweni babosa iyo bugweni mboro bwibwengo awao mboro tokurubosa naende mboro tokurwa ase ligorire ni gonche ase bori mokurubosa mboro byobo ase na marweriki bia mono ase services chiti tokurubosa gosobo kore tokurubosa mboria bwa okoro munyagitari bosa abanyagitari bari abanene konya baruire baito bagocha babarana singi 2000 bono okomorora bosa ko korerwa scanning ya maiso igo korerwa bosa erinde erio kokoenda kurwarigwa urwarigwe asirigurira ntense ngonye ne birore bo okororeka nutakire gotwara igo toko bibe igo koegwa asirigurira nse korengana buno urata keriguririe frame ngani ngonye gutaite frame y'ikisiru kiri bu 10 igo toko asikiri bisana ngoye gutaite frame ya 6000 igo toko asikiri kiri bisatu. Okay, lakini asobolingori bwa maisombosa. Asobolingori bwa maisombosa asokororekana somunyagitari mbosa. Ngekere kwanyorekane no muchano yoko okoriye besa. Na lyokoriye besa. Lakini besa ekiwango kirenze. Ekiwango kirenze. Na ende kero gwachire nyagitari totebi mwene besa taiyo tuerese nga timbu ati besa bono ngaki. Actually target yito nelinga monto tacha nyagitari airane bosa ataruariri. Igo goiki ekero gwachire gotoko umunyagitari akorore kero umunyagitari akororire twakikise nga kwairu services chia mariogo naende toko TCA yani toko card eri ekworo kingocho irane ekero gwepangire erinde eri orwari gwe. Okay, asante kigima omwantu murigere ndengeti nogene tugutubwatia asenchira ayo bwange mono edio konyara gusanga anomo onero atebaire no yokora asensemeri ya marketing orwase enyagitari ya busongo medical eyo omwantu murigere mwatogo ba tutengani go bachagite igoro mwachagite igoro twachagite tale ngache abantu ngweso kibali abantu mbachete sobonge naenda abantu mbaye services isobonge. Yeah. Okay, kere abantu enamba nene yachete naende nabo twabarwari tikuruma ambiance 1:30 paka 12:12 chamagoroba. Yes. Okay. Engai mu utrate engai mu berete ase mo nyagitari megose mosugete no nyangocha isika bia mono ase ngenjo tumanyete ngakera abantu bachiri nyagitari ngutumia bari chira baratu kabisa. So igo tobege tobokoreri bwito ime yenyagitari naende ntobegete chiema isiko asa abantu bagocha barikwa bamanya kwanza koereri guchisa abanyagitari bari. Yeah. Okay, asante kigima mwancho murigere nabo batalira asensemo ya busongo libanya gukorigereria nabayo koringoria ase emebere tukegera ntokumanya maroreki ari ase emebere tukere kwarigereirwe nabamanyi ari obatenga no bwate oburerigete nabo igo bakwa obokonyi bwa bwango bakwa obosobo gwenya nabo bagotenga yaya nkwa bwate no nyene oburebwe sukari nubate oburere bwesukari lakini rende bono obogwene nabo boiga igwete bana bono bachire bakale gotwa nonye free prostate cancer free prostate cancer na kimoko nyakora asinya gitari abosongo bia mono moraria screening kia cancer igogo screening gubosa na bogo screening gwa prostate cancer bosa o screening gwe breast cancer bosa savangina na cervical cancer bosa. Yes. Na kimo kora amanganai. Ntobwate chi lab jito asitokoran chi test elinde elio tu manyanga oyo oikire ke wangeke oyo igarega litangani igotogo chakira physical screening tu screen physically umongina igokoirwa ase private room elinde elikwarigererigwa nabari ngoli bali bamanyete kurigereri bakurigereria chimbere biya kero bakurigereri biya
ase abang'ina bari ase enchera y'ogochibwata ekero bagochibwata iga nabo bakoigwa ng'a orobero oro noruya naye noruororo bakobwata bakonyora ebigomi biatokire ime baquestion ase eng'encho robere ndotakeiri gotwara kegomi baquestion ekero baquestioniri bakoirana ata step yogokoira elab barusie biopsy erinde eri chikororekane yani esample erinde epimwe erorekane ng'a ne cancer cells chigo develop gose nkende igokiarenge buna eng'wene ekomera yes. Okay, ekera mwanyorire omonto yochirege moroiro yochire kwa mwamurigereire mwanyorire nabwate omochando naki mwatebaga igando che free abumbo samo guna gwakwanire mfimo ko mokorera ekera mwanyorire nabwate omochando gete naki moko mokonya ekero twanyorire ng'a nabwate omochando oyo bono twamoirire lab twanyorire omochando kabisa noro bono rirorio igo tokomotebia uprepare card ya NHIF taibesa kuburigwa kabwate card ya NHIF nebe ensini ni bune bakoroka ya mama mboga ya 500 na byokurwaria kwaye tumea ilinde elio kwanza koego maliogo chemotherapy ya okay igo mwancho murigereya ekero waikire kari kwari ngori gose kwarigererigwe kwanyorire ni onu kubata omochando nigo boigo bakogotebi inaki okwenda kucha kurwarigwe na moigote ngotumeka bale kadi wateba yenyan chae kadi chinde ngotumeka chire chinecho ne chi insurance chinde ngotumeka chire yes okay igo mwancho muri yeto basako twaro boba wo ikasense meri yabo songirira kurigari nabo igo ngorumuro basemi kora bunkurumuri obosemi na butugutanganira senge nchekero umuntu uchigupimwa naende gwa bwekagirete ng'a ngento gitekere goikingo kwa watu roba semi ni case tokonyora nigere iga uitorioro mwerio bwa mang'ana torioro mweri bubugima ntokobeke bia naende ochakira obugima bonde gochakira agu uchibusio igo tobaisa gukanga kero kwanyoru na cancer igo ng'ana ogwa kwiransa agu naende nabo togokobeka bia nkonyora tora abanto paka ikansa yaikire stage 3 stage 4 naende nabo okonyora omonto omubiri oerire onyerereire okeire nabo tokumubeka bia twamubeka mariogo twamotebereri chindagera gwitera ase chinutritionist chinutritionist kiamotebereria ng'a kiakoragera naende na kiakwirenda ase obogima bori botigarete okay igo mwancho murigereria nande tari boru obobweni bwo kokonyora ogose obuya bwoka bobo bweni na kuringorigwa kureze nkwa igore na ki obwere obo ong'aki ogochikonyora obo menyo buya ekere kwaringori gukonyanga tubwati ngo kwegoro basemi na kigo chikwerenda na kigo chikomenya nande ekere kwanyorire na kigo nonyene ekere kwanyori ngo na kingo bateimore ng'aki bago chikomenya iye kero twanyorire ng'a omonto orwarire ngonye twenyora stage 1 is treatable yana bokorwarigwa egwene na stage 2 iyere embe na yaikire stage 3 na stage 4 iyitogo kore gintu tukoroka palliative care ya igo tukobeka omonto oyo asa mariogo twana gusukia obogima bwaye gwitira ase okomotebereri buna akomenya ase obogima bori botigarete buna nateba okay na ndochikiga mokwanete ng'a oncology and wound dressing eyene reri yeteri ngomo digere ng'aki mokonya kore yero oncology nere yeyemo na cancer lakini cancer nabegocha yeri yote so nabo tokomanagiri yote riri kero twari managiri twahakikisa ng'a ndiriko baribe maeta abanto bande mbare bagwetugutana batiga omubere maybe yote riatioka kwanyora ng'anyoe n'abanto kuri nyomba nkomotama bakare usinyoe n'abanto bari konyariko bakomo nkomotama bari ase eng'encho otiokire so nabo bagoicha buna bono igoro we were managing them nabo tokobaira theater twamanagiri yote riri riasibigu bia kabisa riabekwa mariogo irinde riaboererwa twamaka mwe TCA yokoirana yani twamuaga kadi akogenda achikoirana gocha turigereri gose ng'akirigenderete rigendete ko bobe gose correspondire amariogo aronko mwamori amariogo ngo mwaturi of course yeah aseboni gamo kuba asenchera yabusa yes amariogo bono mbusa 43 days kuchakira igoro bande bonsi bache to amariogo mbusa bare koego
Okay. Yes, Omwanchu murigerani goto gendete gweseme no kumanya mono ngaki bagendete okora kwana na obo koreri bwabo asinjira yabusa naboigo ase mari ama achibesa chirense igo mwanchu murigereri abono nabo gotema gutarira asenye gitari eri yabusongo idunyale kwenyorera obo gwenya naboigo obo ringoribu ase enchera yabusa kurigereri wambusa nabatebanga nabo okonyara kukera ngunone eri gori ryo kugora amaryogo ande engwate banga gose amaryogo nari mukwana na ase ekiwango getikirense amaruire kyaya na amaryogo kyaya bia mono amaryogo nari NHI wita yotenena bono gwachire nyagitari no takirire kurwarigo like buna igoro ntwanyoreta abantu bande barabaruire batakire gukorerwa ibintu tokuruka constant management bakobeku chi ward aligereru after 3 hours egi atanyare kogendanka achigocha airani so igo tokumubeke ward yo tuamubekire ward tuamukorera constant management then katogende tokora constant management amaryogo naro NHI gwita igotenenera singinja abantu baita abange bagocharia igo bagocha ne card ya national scheme ne card yenke ya shilingi 500 bono aria ekadi itayigotenenera naro tokwira ninse by half yes monye liaringe 500 kwaligora 250 yes ase andake metra bokumonta gocha mwamoringo litabwati besa na kimura mokonye ekero toroche ngatisi sani dikes no murwaire umanyete nabwate patients right umurwaire nabakorwaria achiche atebe njitimbwati kendigens but I need treatment nabuku murwari togutiga to murwari asinginjo se chata ya yeito ntobegete patients right nga umurwire na abwate right yo kurwariwa atwari kibesta atwara yes okay ngika kimwa irire gose inge indi mwacha kwana na utatiga ase obwango mwacha gite igoro mwanya kwana na nande bokori bwabo sa rinde nko genda tole ki medical campus ko kiri kyo ku access y'abantu baitu buna bona for example ntu alenge nyakoega seina ntu alenge mosocho tu abeire bonjali tu abeire bobasi ne kingongo kiri kinde ekero tu achire medical camp ya isiko aro igotokwenda tuli prepare dia singincho ntokabwati bifa tuchikurigereria nga no bwate NHIV stobwati igotokwenda na mariogo isaine linde elio oyitokonyorere nga nigata kire birengo no marigo tokwenda ni chi ambulance chito bali mwatororire stories medical camp no marito goche camp tubwate ambulance tubabeka ambulance tubaleta nyagitari tubakorera uburingori buri butakire tokonyora nga ne wodi yakobera tumutigo tuirana tuchikwenda ne kambi tokonyora nga igale kuringori gwa aegwa mariogo igotokomoganya tuamuirani na indi tuamurusia ya igongeke ngokorera tureri ibori rigwateba ngokorera ntubwata bokorera bwisiko limo asomutienyi asoko visit nga nsemo gete ye tigatogenda igongera umutenyi mocho maru obokorera bwa limo yes once a month okay igo mwancho muri genda gante weseme nabo ikwimanya mono igoro yenya gitari ya bosongo bigotoka ase omocho Kisii igo ando se asorigireti omwancho muri ndagitinga bono kwa korire mero bigusoro bwate mero biri yo chikotarira enseme ya bosongo nyale kwenyorera oboringoria agwa bososonya koringori gwa bosa na korikereri gwa bosa nabo igokwegwa obogwene bwa bosa ase gati ya maroirande nabo iga ayande onyale kwegwa ase rigori iria inse ase chibatenga ochikwegwa ase 50% yega ase amaryogo kago sepaka okorigeria meta marire nare mo abiose bitobire mugo chikorigeria umoroire ebimubete 50% komenta na amaryogo gose komenta amaruiruka ekerto goteba 50% ye payable service na sekiregen asoko pima ngonyine lab kwagenda ngonye kwagenda for example bono konya prostate cancer tokoyekorera 3500 bono tokunyerenda by half ekero tokuyipima se lab ngonye ne x-ray kwali kiruno munyagitari eke x-ray kialengi ya 1500 usini gige kuba itokerenta 750
Yeah. Igo ngakire service iri payable iri NHIF itagotenenera na endo uri otatware kadi iri ende ya NHIF. It is reduced by half. Okay. Yeah. Na ende buna nateba omuntu tabaisa gocha nyagitari yeto yabasongo etoke nga tabwati nyoene ekyo akose goteba nga nchibuna nacha nabwate besa igo nabora nga igo ngocha ndorwe nabo tokorangiria management twateba nga twaringoririe kesi kioyo nomurwire naende buna togo twamurigereire physically na erote ebire tabwate besa. So what do we do? Nabo tokwenda uchieke nunji twamotebone gento kirororo aye rwarigwa ne wadi uche rwarigwa ekero gocha kugwena ogende nka urigibe sanke igorente igo ndoligo seri muntu nga bono tubwati besa genda bono tubwati nyoene nusu tubwati kadi. No, we don't do that. Yes. Igo mwancho murigeria ndegete kwa ibure guse kwa ibwereire obuya abwenya gitari ya busongo nagenderete kweresa na kweresa no yominto neresa mweri nyambunde asekuru asinya gitari ya busongo kwenye kubwate libori rinde tumasense mo SMS wetrasi namba ile screen na boigo gendera go tuma asense meri yo mtandao wetera ase Facebook page yetu wasawatumira buna Ndizi TV News na boigo ase Ndizi TV News Digital na boigo ase media ya YouTube aso watanyora buna Ndizi TV News mwancho murigeria ndotinga ai biro bigasene go charara kigima lakini amabori aro tuma irena nyare ko ireneria ekyagera no aregiga kwenye gotete okumanya obumanyi oboime igoro yabo songo na boigo na bogo tuma irena nyare go kweresa achinga kichiga are 92 gaigase studio igo mwancho muriga tuma ase enseme enye nambare irase studio na boiga sensemo yo mtandao aso tunyamuna Ndizi TV News Digital asenseme ya Facebook to iranirira nande asenseme ya medical camp. Yes. Ekere mwa kwalire asensemo ya busongo. Yeah. Ani ase enya gitari yenyu. Okay. Abaruri mbale okonyora bose mwabigete amarira ya mbosa andaki mwamonyora muri bwaye mbwente kubekusine ward. Okay. Abo ngo cyale wakanara eche ward gose ochire gose mbosa ochire gose lakini onyore kanenga na bwate mu chando ubwente kurigirirwa egika kya matuko gite. Yes. Na kimu wochi mwabanga nabona ateba igo nga ekero omuntu akire anyorire nga orwarire naye nabo goicha gukagise nga nekorwarite onyore naye nobwate kende so ntoigote bantu baito nga genda bono toikororwa ntobwate ase police chenya gitari ntobwate na intwe nga at the advent omuntu akire gwengenche iyo na kiago mbokoreri kiako egwa nabo togwakikisa obekirwe ward origeririgwe naende twakikisa ng'ekera akuru nyagitari orure nyagitari karebia kubwa bunachita. Okay. Yeah. Asense meyega twiranira asense mo ayobori mbulu bwega wa mubegete owakana chibasenusu. Okay. Asense mo ya maiso. Moko teba free ice cream gusto kuri obori gireria busa busa lakini ekira mo roiro ya ganeti kumano osekera chibes yani aganeti obugwenya. Yeah. Chibes na chakuru enusu wose no kurigereria yani oboma itekere kwa rigereria umuri na bwatu mo chando andake ngukora muri obumani bwa maiso. Yes. Chibes na chakuru enusu wose tobe kumurigeria buya ekero twanyorire umurwaire utwarire problem ya maiso igento ngire tokurusia tokuruke cataract igente kese kigusi tokuruke nkenge igocha yaribia ya iri stokorora ntunto ikobori besa igoko beka chibesa se kadi ya NHIF se account ya NHIF kwache twakumana bosa twakurusia na ndi twakubeke ward twakumanage twagigisa nga bono ekirenga kiri twabwate ng'oru ogokorora kwarorire. Yeah. Igo bono igo mukumokorera aseri bori yani ngano mugukoye aso mugukoye na enda ase kadi ya NHIF wika. Yeah. Ndoiko mubori nga bono
ichiakeire bona ende mentor. No, we don't do that. And remember abantu aba most a population yenene yabarwire n'abana mbaro, yes, lakini population enene yamarwire amaiso igaku affect abantu aba batwarire emyaka yagendereire emyaka yabeire emenge nabo bagutwara amarwire aya inateba se population yenene yo muntu tamburie ng'abana rinde barabona ki abana na barabunkurwara bale lakini nambe nene ni abantu y'abantu into abantu abanene. Okay, igo mwancho murigeria abona togendete kwereswa ne Samuel Nyambunde kurasinya gitari yabo sombone atenga nigo bagendete kurwa obugweni ebwabusa ose segati amarire abo igo aserigiria inse asega amarire ande abo igo ase bintu binde kurigererwa gose koringorigwa ase omubiro okonyene gwatiborere bonde nigo bakoru ase nsemo yabusa igo mwancho murigete amautarese enyagitari ri onyanya kwanyorera ama yayiga nyagitari yabusongo yabere gotorentera bunantu omugusi nabo iga abantu bonsi ebensete ya Kenya ikyagera na tokota batameke taseni Ndizi TV nigo kego ikachinsa amajonse kwenye korense medi nyone ya Nairobi account ya Nairobi na bogocha indino nyale gukorerwa oboringo rimanya kukorigereri nanda kibakwa amabyo baseri go libyanse nabo igo bakwe no nyene obaseme ase ena kyo chikwo ekonya nabo igo kwerenda wetanga korwe ase ama roire ndochinga ebirone chinsa nigo chigasa ine gotonyora ande buna mumaite na chikoria omwancho murigeria ntugwate ensema eriyende ya togochi twakwanira igoro yerichiko Alhamisi yerichiko igo mo wakiro ikondo chenga ikirange obere irange kabisa igo mwancho murigira nga chinsa echigasa ine gotonyora kigima kurende ningo ngochikwa omogeni ito tikoria rero ogose mogeni ito anyale gukwanira amaruri ari osipi bakuru ayeresere nande elino nyale kumanya nabo igo atoe ebirengera libyaye korengana nere na kyo wento kuikoro na anda kyo metera banyo mo beire tabwati besa me gose mubwate kerenge liko kwenda ense mugete ngo kweresa kono kura mweresera mabire onsi ari mukuru bosa yes ari mukuru asiri gens bia mono wono inyagitari yito litanga nigerere level 5 inyagitari ya level 5 igebwato bokoreri obugare ndobwate gendo tokoroka radiological department as CT scan chire x-ray chire na ende CT scan yito ne igere sample yenene elia ekorigereria sobwagare obokong ngonye namoga kwabuneka use no mutu gwakwa use mutu gogwatia no egwa mario gotaigo kenda na gotoko scan ne CT scan twarigereria twaranganga jobokong bole ngonye maybe ne problem ubwate bunabona abanyina nyena bagaka we ngokora turi ultrasound scan eyeke bono amone yenda ono umuntu nagachire abwate problem ataite ku scan na boto ku scan totebe gose na ni gynecologist itaite kumanyanga na kinjira yoro igoro y'umuntu no yere na boto ku scan twara le problem sere twatebye umunyagitari yuria asamariko nga royo bokongwa bwate buliga ngonye na bantu mbale bagutwara emegongo nsaye kebono kwanyora nga bwate pains chiri persistent igwatia lakini yangensa na botoko muscan ne ultrasound scan twa ascertain nga ngikirikebe tokonyora nga maybe no mugongo gitekio mugongo kiribobe ni gitekio mugongo maite na gikire a center of every nerve in the body to mubeka se CT scan iria nene twarigereria twararanga ase nerves kiri kiko monyoka se gitekio mugongo ni ririere bobe na bokonyora ng'omuntu gabwate igaru ari to mugongo gitekio mugongo lakini igwito kuguru bobe so tali kugura igwito bobe ekero kuguru kore bobe gose ebachwere bobe bitanga ni tokurarigererie egetekio mugongo ngambi yakere ekero twakirigerie tokonyambia yakere twamakorigereria nkikire ukuguru bobe nabo toko nabo gocha gwateba ng'a nokuguru nyigwete bobe bolinda ikoimukia kwanyora ng'omunyagitari
igang'ang'aine gukurigereria gite kia mugongo gwakuminga bono nkia kurimaega na ndesi nyigwete ma insa nerves chionsi chigutaria senses sokuguru nase bimubinde igochire so egite kia mugonga so ekero kwanyorire ng'a ukuguru nkore bobe ntobwata waone systems n'abanyagitari bakomanya ng'a ukuguru oku ng'a ikwa bobe omanya ng'a ukuguru oku ng'onye nkorueti igite kia mugongo wanze kurigereria esukari nakire esukari abande barokonyora ng'a esukari yamwirete kare yaitire cells yaitire ebinto bire chembe chiomobere paka yakorire gwacha kwanyora ng'omonto osoire kuoma okogoro korunse gose ebiara biomire biamagoro gose biamagoko so ekera akoringa origo bia kabisa twarigereirie omobere bia kabisa ase obwagare twecha twanyanga na esukari yaringe bobe then twanza kunyirwania esukari eri kunyiiraninse na kurigereria ng'a obosari akorire ase omobere ng'a kibong'ani mbori botagete abambuted ase abwanachwe kusudi ase ande agenderere gose naki egento kina ekio na tieta yaito na tieta enene bono ase bono igo tobwate chitieta inye the moment igo ntobwati amang'ana ari ng'a munyagitari nari tieta bono tigara akora oyo ndamae gosoa nabo bagosoa rimo bane at once basugurikera abarwaire baito chi procedure erinde eri basoka ntobwate machine ya AI machine ya AI niye kuringoria ekero omorwaire agendete kobarwa especially omorwaire bwa mauga ase nare buna chinengo